नौजवान, तुम्हारी है जरूरत। आराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं आराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf bóin? Gom asó buli acá gorómor. Alhamdulillah, miya gom asó. Miya onorár bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorár muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 19 tarík August 2025, aijjar hóbor óilde Mongduttún baáir zargói de Rohingya iínottún sóbut fottor ziín asé, iínoré Mog bagiye hári loi féledde, iín odda Bangladecór bordaror hañsar mazé becá-becí Rohingya ókkol zoma ói gólibolla kucíc gorédde, ítarar tokolifor babote ar Bormar mazé Disembor macór mazé bút uggúa óibar entezam asé buli hoi militarir Election Commission or torfóttun hoiyé de, iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Ehá, ziín Mog bagi asé, ítara Arkanor becá-becí thoón ókkolóre kobza gorónor baade basi asé de Rohingya iínoré gór sára, bari sára goríyoré duk tokolifor zindigi mazé félai diyé. Ar ziín Rohingya ókkol asé, ítarar hotá mutabek Bormar militariye hókumot goijjé de thaimottún aró ehón Mog bagiye dabol zulum gorér buli hoiyóre yó hoór. Ehá nitti dhorom mazé ar ziyata tái faribó né no faribó, yián odda acá nái de, endilla din bodin zindigi gorér. Ar ziín Rohingya becadi asé de híinoré endilla kidnap gorí, dóriyoré, zulum gorí gorí endilla lizargói dhoror nise rakér. Ar din kaza híyan fura ói zaileyó raitta neçibar somot dhoror sáte neça za binna hondilla hoi no fari, jannan basai fari né no fari hoi no fari, ar Mog bagiye dóri liza né no za hoi no fari, endilla sintar mazé asé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar military council or torfóttun endilla Mongdu Butidong eri denor baade military council or tún aró dabol goríyoré Mog bagiye zulum gorér. Ar honókka manúic gór sára bari sára óiye de becadiyaré góttun endilla niyoito no der. Ar IDP camp or mazé saf diyoré raikké ar gór ókkol, al zomin ókkol ar héndilla nizor jan basai fare de héndilla ham ókkol gorí háibolla buliyoré Mog bagiye moka no der. Hás gorí Butidong thoónor mazé ziín niki Rohingya ókkol asé, ítara héndilla cántir sáte táki fare de nái, din bodin tará zulum ottasari ókkolor cíkar óibo de yián sinta. Ar ziín niki endilla wapes IDP camp or mazé boni táikke de ítara nizor górot nizor farat zaibolla rasta no far. Ehá Butidongor Rohingya ókkolor hotá mutabek kessúye endilla magi tákiyoré há, ar kessúye endilla nitti waicca tuangor manúic magi tíyo coron lager, endilla hálotor mazé asé. Ar hamó nái, ar honó hoda rasta yó nái, ar honó acá yó nái, ar ham gorá dibolla, ham goríbolla, ziín niki farar mazé endilla ziín Mog bagi ókkol asé, ítarar yó fara song goríbolla buli hoi, góror keriya buli hoi, endilla Mog bagiré Arkanor mazé nizor gór óileyó góror keriya Mog bagiré 50,000 hámoka diya foré mace mace, yiánolla buliyoré nitti sintar mazé Rohingya ókkol asé. Ar thiañ híyan no dileyó hosúri asé buli hoi dóri lizargói. Ar ek gorac yáto ek ottó bát hái no fare de thaimor mazé Mog bagir ziín niki góror thes, baade zominor thes, baade hítarar thes ziín niki dito hoór, iínoré hon torika loiyoré diyum, e sintar mazé asé. Ar kessú endilla Bangladecót zargói, kessú bidecót zargói de beca-beci asé, zen tará thiañ foicá loiyoré di fare, ítara beggín besi kiniyoré endilla oinno mikká zargói, kessúttu kessúttu fara códda endilla niyoli zargói de beca-beci asé, ar kessú Bangladecór mazé fara có niyoli de endilla yó asé buli hoiyóre yó Rohingya ókkole hoór. Ar Butidongottún ziín niki niyoli aiccé de Rohingya ziín ek dinottú ek din bec ói zargói, ar fara có endilla niyoli zargói, Zulum ottasari ziín niki asé, iín ehón mukabela no solileyó tarár zulum beca beci ói giyé goi, ar hái dai no fariyóre, feçot zalani loiyóre ók, yáto din bodin tará zulum ottasari ókkol nizor femilire hefazot goríbar niyote ók, endilla nizor jan basaiyóre, nizor gór, nizor zomin, nizor ziín niki cisbis ókkol asé, iín beggín jan basaibálla buliyóre oinno mikká añáráre endilla sófor gorá onnan mojburi boni giyé goi. Yiánolla baki asé de cis ziín niki asé, itará yó cántir saáte tákedde no, taráttun thiañ foicá nai de yiánolla ai no faredde. Ehón Butidongor mazé beca diya Ruáingga ókkol ziínottun thiañ foicá asé, itará endilla honó dhilla surot goríyóre Mog bagire thiañ di ai zai farer. Den tará manúic gorib, honó hotá nái. Itará farattún niyoliyó no farer, honó mikká zaiyó no farer. Itará endilla mojbur gori giyé de góror mazé tákon, yáto IDP kemp, yáto endilla bañcá mariyóre tákon nan mojbur ói giyé goi, tará no aiyédde no buli hoiyóre yó endilla Ruáingga ókkole hoór. Kiyólla hoilé endilla uggúa manúic aá za gorá forer goilé 10 lak, 15 lak endilla Mog bagire di dóite gile taráttu ehón háibolla nái, tará dibolla faibo hoçé buli hoiyóre endilla Ruáingga ókkole hoódde dahá zar. Ar endilla Bangladecór elake fare becc mari ziín niki Ruáingga ókkol Añçása Sarang, baade Indu Sara, Mesayang, ziín niki athá athá ókkol Arkanor mazé tákkil de asé. Iínore Mog bagiye loféler zen tará fúziyóre no de, ítarar busta ókkol cek goríyóre, aró oinno cis ze kessú fa hé kessú loiyóre Mog bagiye kobza gorí féle buli hoiyóre yó endilla Ruáingga ókkole hoódde yiánoré yó zana zar. Hár kessú nizor háraiyóre, hár ekkán Mog bagire diyóre, nizor janor uddá forba no goríyóre, endilla doriya mazé aibólla, Bangladecór elake aibólla, ekzonor fisé 7 lak, 5 lak endilla diyóre aileyó, Bangladecór elake security mozbut ónor zoriya Bangladecór elake yó farai no farer. Ar endilla ziín niki naf doriyar mazé maijja ziín niki dhiya ókkol asé, iínor mazé beca beci Ruáingga ókkol endilla oziyóre táikke hoódde yiánoré yó Bangladecór hóbor mutabek zana giyé. Ar ziín niki dhiya ókkol asé, iínor mazé 300 yáto 400 foijjonto ehón toitta Ruáingga ókkol ziín niki Bangladecór elake faraibólla buliyóre toitta song goríyóre táikke. Ar ziyán niki Lal Dhiya asé, baade Suar Dhiya, Bilaccó Dhiya, ziín niki dhiya ókkol asé, iínor mazé taráre gáñitta ókkol aníyóre raikké ar mouka faile Bangladecór elake far goráibo buli hoiyóre hoór. Ar endilla kessú kessú sur goríyóre Bangladecór elake BGBr mouka no foredde óite gile ítarattún sur gorí faradde asé. Ar August macór 17 tarikká Dhakar mazé ziín niki Bangladecór Foreign Minister ofisottún elan goijjé de héçe mutabek Ruáingga ókkol endilla bordaror hañsé endilla oziyóre beca beci táikke de iínor babote yó duniyar embassy ókkolore hoiyé de yiánoré yó zana giyé. Ar zibá niki tribal RCr zibá niki commissioner Muhammad Mizanur Rahman hoóde ibár torfóttun hoó mutabek endilla dol óiyore táikke hoóde yiánoré añára kanuni torika loiyóre confirm gorí no faijjum, kiyólla añára héçe no zai. Yiánolla Mongdor ate hañsé endilla Ruáingga ókkol oziyóre táikke hoódde yiánoré dahá giyé, kintu zore boiyaré tará beca beci duk tokolifot de yiánoré yó hóbor faa giyé. Ar héndilla ziín niki Ruáinggar kemp ókkol asé, ítarar torfóttun hoódde añárar egana guccí ehón Lal Dhiyar mazé, Zailla Dhiyar mazé, ar Bilaccó Dhiyar mazé endilla beca beci Ruáingga ókkol asé, ar din bodin endilla aiyér, ar BGBttún sur goríyóre kessú kessú kempor mazé goler gaide asé, ar endilla ziín niki Bormar military ókkole Mongdor mazé bom ókkol maranor zoriya ar military ye Mog bagir uore hámla goríbo de, éçe pablik ókkole jan basaibólla héndilla kessú óiye goi, ar kessú Mog bagir zulumor bordasht gorí no fari óiye goi, endilla endilla hálot loi beca beci Ruáingga ókkol bordaror hañsar mazé óiye, ar kessú endilla Mog bagi ARSA loi taalukat asé buli hoiyóre, ziín niki Mongdor ate hañsé fara ókkol asé, iínor mazé yó beca diya Ruáingga fara ókkol ziyán foijjonto niyalai diyé de asé. Ar ziín niki Bangladecór BGB ókkol asé, ítara security mozbut gorónor zoriya ar hár ekkán zaga, hár ekkán cis cek gorí diyanolla buliyóre goilti yó beca beci muckilati hálot loiyóre Ruáingga ókkolottún samna gorá forer hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar zibá niki Bangladecór BGB Teknaf 2r zibá niki Teimu Ashikur Rahman asé, ibár torfóttun hoódde kessú Ruáingga ókkol bút loiyóre Bangladecór elake din bodin gólibolla kucíc goillé yó Bangladecór order honó uggúa no gólibo yó ar no niyolibo yó, endilla orderor zoriya añárar torfóttun ítarare góilto no diyé. Ar endilla din bodin Tará becá-becí endilla gólibolla kucíc goilleyó añárattún híinoré rukónan zoruri, kiyólla añára ehón 13 lakor uore Ruáingga ókkolore sára diyé, ar muúmikká dite muckilati hálot loi sámna gorá foribó de, yiánolla buliyóre añárar torfóttún bordaroré bon gorí diyé, endilla hoiyóre Bangladecór BGBr torfóttún hoódde yiánoré yó dahá za. Ehá Bormár mazé 2021 mazé anatín gorónor baade endilla becá-becí pablik ókkole átiyar dóijje, ar becá-becí pablik lidar ókkolore militari kaunsilor torfóttún dóriyóre ziyól hánat golaiyé, ar kessúre eri diyé, ar kessúre baijja baijja mari félaiyé, ar kessú ehón toitta ziyól hánat mazé asé. Ar militari kaunsil asé de hítarar torfóttún hotá mutabek, ziín niki bút óiye íba cémmiya goijjé ar zali goijjé de yiánolla buliyóre ana kontrol goríyóre añárattún decóre emarjensi stet hísabe dikliyar gorá óiye, eén hoiyóre hoónor baade endilla becá-becí Bormár pablik ókkol ar átiyar dóijje de farti ókkole endilla Bormár militarir ulda tíyaiyé, ar uggúa noiya háwaror hókumot NUG buli hoi banaiyé, ar parliament zibá asé ibáre yó háwarore banai félaiyé. Endilla híinor fúañti fúañti Ruáingga ókkole yó háwarore banaibólla kucíc gorédde, yiánoré dahá zar háwarore hókumot goríbolla, duk faile groundor mazé duk faile duk fok goi, zulum háile hók goi, jenosaid háile hók goi, ítara háwarore hókumot goríbo, president giya iín tin basédde yiánoré yó dahá zar. Ehá zibá niki Bormár elekcon komicon asé, ítarar torfóttún goto hailla ekkán elannama niyalaiyé de héçe aibó de Disemboror 28 tarík kalotiyóre, ziín niki Borma asé, Bormáre fáth fáth goríyóre endilla bút ókkol gorá zaibou buli hoiyóre, zibá niki decór National Election Commission asé, ítarar torfóttún 28 tarík ekkán elannama niyalaiyé, ar ítarar torfóttún hoódde Bormár ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေ ပုဒ်မ 399 ကကြီး mutabek ar ပြည်ထောင်စုကော်မရှင် or ပုဒ်မ zibá niki 10 asé, iínor mutabek zimmadari ziín niki asé, híinor dá pawar diyé de iínoré estemal goríyóre, ziín niki လွှတ်တော် ရွေးကောက်ပွဲ လွှတ်တော် ókkolor parliament ziín niki membar ókkol asé, iínoré banaibólla buliyóre ziín niki bút goríbo, kanun nombor 34 ကငယ် asé de íba mutabek ar နည်းဥပဒေ 16 ကကြီး mutabek ar uggúa parliament olla buliyóre partisan democracy loiyóre zibá niki general election asé, ibáre foila part hísabe, ek lombor part hísabe Disemboror 28 taríkka endilla goríbo buli hoiyóre yó hoiyé. Ehá lagatar ódode bút ókkol gorá zaibou, kessú part part gorá zaibou, kessú kessú zaga ókkol military emergency state declare goijjé de hísabe híinoré cánti bananor baade endilla héçe yó bút gorá zaibou buli hoiyóre yó hoiyé. Ar 2025 mazé zibá niki partisan democracy loiyóre general election olla buliyóre ပြည်သူ့လွှတ်တော်, အမျိုးသားလွှတ်တော်, တိုင်း odda, ပြည်နယ်လွှတ်တော် odda, ziín niki တိုင်းရင်းသားလူမျိုး ókkolor မဲဆန္ဒနယ် zedún niki zaga ókkol asé, íba mazé ပြည်ထောင်စုရွေးကောက်ပွဲကော်မရှင် ziín niki asé, ítarar torfóttún Ogostor 15 taríkka ekkán elannama niyalaiyé, hon state or mazé hondilla hondilla goríyóre bút goríbo, ar hon တိုင်း or mazé hondilla hondilla gorí bút goríbo, kanun, ar bút or mazé tíyai ki hodún tiañ foicá laibo, hodún estemal gorí faribó, ar procar hondilla gorí gorí faribó, iínor babote furafuri detail or sáte endilla Election Commission or website or mazé lekí de, yiánoré yó dahá giyé. Ar Election Commission zibá niki asé, íba military átor nisor, íba hono public or no, ar independent ó héndilla dahá no zar, yiánolla buliyóre íba free and fair election óibo de yián dahá no zar buli hoiyóre duniyar torfóttún military re criticize gorédde yiánoré yó dahá zar. Kintu military ókkole hoódde, añára ibáre decór cánti banaibólla ar bút ibár mazé zentará niki pablike zita bút diyóre zita híbare pawar gosái diyum, ar ódode partisan democracy r torika loiyóre añára soliyum. Ar ziín niki တိုင်းရင်းသား ókkol asé, baade PDF ókkol asé, ítara zodi hók tuadde óite gile hókkoré, hók lode rasta ókkol asé, iín mutabek logai. Ar tuáñrattú naingeye siyasoti hók ókkol lagedde óite gile siyasoti torika loiyóre logai, eén hoiyóre Min Aung Hlaing or torfóttún hoódde yiánoré yó dahá zar. Kintu becadiya PDF zedún niki baade EOs zedún niki asé, ítarar torfóttún bút ibáre boycott gorér, ar zedún niki military ttún kobza goijjé de zaga iínoré 3 macor bútore emergency state declare gorí baade becá-becí fous ókkol endilla foóñsar ar becadiya Arkanor mazé 14 wán town iínoré yó military ye kobza goríbo buli hoiyóre endilla ziyán Cópiyo asé, Cópiyor mazé zedún Mog bagi lóil iín beggúnoré wafes loi felaiyé. Ar Aikkafor híkka yó becá-becí endilla 10-12 wán foijjonto military navy ókkol, hás goríyoré Aikkafor doriya, de niki naf doriya ikká navy ókkol loi cíñça-cíñça ói giyé goi. Ar héçe din gola fore hálor muk ókkol iínor mazé endilla filin loiyóre bom ókkol marer, ar military ókkol thaime thaime bútore goledde, yiánoré yó dahá zar buli hoiyóre yó hóbor mutabek zana zar. Ar de niki Mog bagire hamla ókkol gorer, e Mog bagi thal thal moredde, yiánoré dahá zar, military website ókkolor mazé dahár, kintu Mog bagi de Mogor media ókkolor torfóttun public moredde, endilla hoiyóre elan goredde, yiánoré yó dahá zar. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre becá-becí cúkuriya. Lagatar muúntu saito mone hoódde digile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoódde digile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.